none se Mana yishwe niki? ako Steve ubu nabwirwa n'iki ko ikintu kimwishe. Ese ndwaye amakuru. Ni umukozi wawo nyine ngo karengo yangu amazi ngo maze kunywa amazi ngo tangira kuruka. Bamujyanye kwa muganga ari kuruka. Ngo arakomeza araruka bamujyana kwa muganga. Amaze kuruka ngo agira hajya muri koma. Ngo amaze kujya muri koma bita birangira. Kuki ntabimenye ngo magire ibyo bizabana nk'iminota 10 basi. Kubera iki bintu koko? Steve kubera iki ari ngiye wagore? Kuki ngiye Imana ibona ko ikwiye kunyanangiza? Niki kinakoreye Imana kibiko? N'umuntu aguma kumama. Innocent. Victoria ziziki koko? Victoria ngubu ziziki koko Victoria. Nubwo ari kibi kuri twebwe ariko Victoria arambabaje. Arugira nimero zo nguzime mamagana mvuko. Uricyaze mfite. Sande. Za Victoria zimbazi umundi ari umugore wawe. Nese urahamagara umurambo. Ibaze ko nari maze icyumweru muhiga. Ejo nibwo natambutse no mbona ari injiye. Kuki utamufatiranye? Nasinze. Nasinze mbona gusinda ko. Nasinze mbona yavuga nyine ko musindi ndavuga ngomba mpamenye. Sika nshaka ko munsinze. Reka nkubwire ubundi ngufatiye nayifata igihebe wakabaye nawe waramukurikiranye ukahita umubona. Nanze ko bibone ko nije mu rwego nasinze wenda akaba yakuva ko ari ikintu kibi kingenze. Victoria. Okay. Innocent. Ndahombye mbombye amakuru. Muri kapfe. Ntabwo agombaga gupfa. Muri kapfe. Nakugirirwa ko ari umugore wawe. Zikore umugore wabashe kukwihangana we mukabana n'ibifuti byawe. Nese twabanaga. Ntabonye ibintu yankoreye. Nuko wamunaniye nyine n'ukubera ko wamuzinye amanyanga. Akumvuga amanyanga ajya ngo hari ukurusha. Okay, anyway. Nose Steve nose ko ntakintu uri kumbwira wowe. Mureke nose tugenze nose muzure. Nose niba nimureka makuru ngo cyamenye gute ko ntanira muri kungira turakomeza tuyashakisha kubyagenda kose. Nubwo ari we wari ufite ayo makuru 100%. Ayo tuzakomeza tugende uko burya. Yes. Ari he? Yarira ngo ni papa wambyaye. Ako ndababaye mu mutima wanjye kandi urabizi. Ndabizi ko agahinda kanjye ukazi neza. Ariko nakunde. Bera. Bera. Nishimye kongera gukubona Bera. Bera. Ndavuze ngo ceceka ngaho. No Bera. Bera. Ndavuze ngo guma. Ndavuze ngo hagarara ngaho. Bera mafi. Bera. Bera. Wibikora. Papa. Ndababaye igihe. Wambabaje igihe. Iki ni cyo gihe. Ngo nanjye umutima wanjye uruhuke. Bera, wiwe kuri umukobwa wanjye. Wiwe kuri umukobwa wanjye Bera. Wibikora. Iki ni cyo gihe ngo tubane neza. Wowe nande? Bera. Wowe nande? Nguri papa mundi wowe. Asori. Tinyuku ntera icyuma nd'umukobwa wawe. Wice mama. Asori. Birabise nabikoresheje Bera. Wabikoresheje n'iki cyatuma wica umwana wawe? Niki kintu na kimwe wagenderaho ukica umwana wawe? Niyo mpamvu nari ntakwishe. Gwanyeshe. Nateye icyuma aho utagomba gupfa. Birabise nabikorera urukundo gukunda Bera. Gwanyeshe. Ntabwo wanyishe. Ntabwo nakwishe Bera. Unyicira mama. Wica mama wanjye. Utinyuke. Ndavuze ngo subira inyuma.
Bella ma fille. urongera kumamagana umukobwa wawe urongera gutinyuka ntabwo biri kugendekere neza Reka nta cyakora kuri umukobwa wanjye Bella. siko dukurikiye wabikoze waduhaye iki kuki wabikoze kuri iki kintu gifatika papa ni umugome papa ndakwanga mama wamwishyura umugore mwiza mama ari umugore mwiza yarampundaga uramwica papa umukura mu buzima mama we yabuze amasubira inyuma Mbabarira. ukomeza kunyegera Iki ni igihe cyiza cyo kugira ngo basi usabe imbabazi nanjye. unsaba imbabazi Yego. unsaba imbabazi Gusobanura buri kimwe cyose. papa nicyo cyaguteye kutumukira bigeze hano ese ujya kunjomba icyuma ntabwo bwagukunda umukobwa wawe papa ndakwanga Ntabwo nashatse kukwica. ndakwanga Nakibonye utari. ndakwanga Shabo Papa Asoni. Papa Bella. Umusenzi wowe. Uratinya ugatunga imbunda papa wawe. Asoni. Papa rwarange muke Wabicho ceceka. ariko papa warame Ceceka. Iya urusiko na cya kigoryi ngo itongo ni papa wawe. Namurangije. Ikirenze ibyo. N'uyu wishe ni musaza wawe.